Ganas. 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 Como siempre, despertándome a las 4 de la mañana, que Tus cajas son muy cómodas. mi casa. Él ha creado que encontré algo por la calle, ¿te gusta? Sí, me gusta. Pero igualmente yo me quiero ir de aquí. Ya pasamos mucho tiempo. Ya lo sé, pero es una guardería, no nos adoptan. ¿No ves que sí, un perro y un gato? Los gatos y los perros no se llevan bien. Por eso siempre te repito. Ya sé, me molesta por todo. Uy, qué frío que hace aquí afuera. ¿Gandalf? Aquí afuera. Ven, aquí arriba de... Aquí en la prisión. Vamos a salir. ¿Qué vamos a hacer? No sé. Gandalf. Ya sé. Finalmente somos libres. ¿Y ahora qué hacemos? No sé. Mira la basura. No sé. Bueno, esa es tu casa. Mi casa es la de allá. Somos vecinos. Somos vecinos los de ahí. Hay que pedir que los adopten. Mateo, mira. Digo, dos de ahí. Siempre te equivocas. ¿Dónde es el primete Mateo? Tenía un dueño que decía que era Mateo. Ah, sí, sí. Yo tenía también un dueño que se llamaba Julio. No, he perdido. Hasta mira, podemos jugar en esto. No, yo quiero jugar. Vamos. ¿Gandalf? Bueno, se murió. Estoy aquí persiguiéndote. ¡Corre, Mateo! Si buscamos una casa para vivir. No sé, ya tenemos una casa. Sí, pero esa nos da un poco de frío. Bueno, ¿qué tal si vamos a la que está arriba del hospital? No seguro, yo quiero que da miedo. No da miedo. Espérame, que ahí voy. Hay que hacer un poquito de parkour. Pero Y no puedo subir, ayuda. Mateo, aquí. no puedo. Aquí. Súbete en el otro lado. Ayuda, tengo pequeño. Mira, aquí. Aquí tenemos otra casa. ¿Te gusta? No, ni voy. Ah, era la mejor. Pero aquí da miedo. Dijeron que hubo desastre, pero hay papá, no sé qué estando. Ese. Aquí. Podemos caer. ¿No? Si te caes al árbol. ¡Whip! Hola. Yo desde que no soy jugando. Siempre los gatos caen de patas. Siempre los gatos caen de patas. Y ahora cuando quiere. Bueno, vamos a buscar una casa. ¿Dónde? No, pero no sé. Entonces, ¿sabes que yo digo 2 de
sabes que yo sé hacer algo. Y voy a hacer una casa de bajo tierra. Mira. Estoy erigiendo. Mira, esta casa la he construido con puras cajas. Cuéntame lo que te... Es una casa pobre. Le dije que la hice con cajas. Bueno, dame la premisa para que haga de todo. Destruir tu casa. Bueno, Voy a ver la TV. dijiste destruir. ¿No? Una ardilla. ¡Una silla! Ah, ¿por qué se cambió? No, no quiero ver. ¿Que no te gustan las vacunas? No, siempre son una ardilla. Ah, bueno. Voy a... ¡Conejo, conejo! Ah, ¿por qué se pierde? ¡Ay, mira! Una caja fuerte. No, esa caja fuerte es mía. Mira, aquí, mira, esta va a ser tu casita. Creo que... Duerme en las toallas. Te dije que duermas en las toallas. Duerme aquí. Eso es una caja, el lugar se llama la caja. ¿Qué dijiste? Nada. ¿Que amamos las cajas? Ah, una caja. ¿Por qué no puedo entrar aquí? Cierra. Hola. No, dije que los gatos son malas cajas. Me lo hiciste recordar. Entonces ya vuelve tu tamaño normal. Y ya sal de ahí. Hola. ¿Cómo puedes salir? No sé. Espérate una puedo. No. Bueno. ¿Qué quieres hacer? ¿Comer pizza? No. Si salimos a comprar algo, A todo cuidado con el escalón que te puedes caer. si jugamos afuera, No, bueno, vayamos. ¿a qué jugamos? No sé. No, jugamos pero tú eres el mayor y yo soy pequeño. No te veo. Me voy un poquito. Si jugamos a los rojos de verde, Ah, bueno, ¿quién es? Bueno. Jugaremos, muévete luz verde. Tit. Jugaremos, muévete luz verde. Tit. Ah, mira. Ahora yo. jugaremos. No corre. Muévete luz verde. ¿Qué haces? No me jugas. Es verdad. Pero Mateo, esta casa está muy destruida. En el próximo capítulo, espera, ahí voy. ¿Dónde estás? Estoy afuera. En el próximo capítulo, Esta casa estará arreglada y mejorada. deje su like. Y suscríbanse. Vamos, Mateo. Tomemos un poco de aire. Adiós, güey.